Vale, tienes que darle al botón de la náusea, del emborrachamiento. ¡Hostia, qué mareo! ¿Seguro? ¡A la ¡Vamos, yo te naranja! ayudo, vamos! Creo, Trolino, que estás muy verde. Tío, que me estoy mareando. Ay, no. A ver, el verde, vamos al verde. Verde vinagre. Yo quería... ¡No! ¡Ole! ¡No! Qué broma, era broma, una bromilla y para A relajar. ver. La tarea de los cables. Dale, vamos, A la de dale. tres, a la de tres. Una, dos y tres. ¿Pero qué es este Among Us? El morado. ¡Qué morado! ¡Y tiene trampilla! ¡No te metas en la trampilla! No soy el impostor, pesado. A ver qué hay, a ver qué hay. A ver, chica, ¿qué haces? Estoy escondido. Pero si se te ve. ¡Qué mal escondido! ¡A ver, aquí dentro! ¡A ver! Son mías. ¡Ese es el corazón del tripulante! ¡O del impostor! Es bellísimo. ¿Pero qué hace? Os Que dais no te lo vas a robar, Torino. Sí, el mío todo, yo me pongo ya la... Bueno, ¿Te va. has dado cuenta de que el corazón está en la posición del cerebro? Esto es la cabeza. Es verdad, es el corazón cerebro del Among Us. Sí, a ver, ¿dónde están los pulmones del Among Us? Listo. ¡No lo sé! En el pechamen. Cállate que te reviento con mi triple. Así que luego el impostor tendrá que destruir este corazón, Torino. Tendrás que defenderlo, como es que yo no puedo ver. Tengo una máscara de hacker, no veo nada. Bueno, venga, que empiece el minijuego. ¡Ay, ay, ay! ¿Quién es el impostor? Yo no. Yo no soy... No, yo tampoco. Bueno, pues mira, como no soy, voy a hacer team con alguien, que si no aquí me aburro. Es que Soy tripulante. en mi Among Us no veo nada porque tengo una máscara de hacker. Entonces, ¿hacemos team? ¡Hacemos team! ¡No lo hagas, Lisa! ¡Es una trampa! Vale, No vale. No, Eh, team va. No vale hacer team. Está un caco rojo, no sé por Yo también quiero hacer team. Sí, vale, ir haciendo tiempo. ¡Que nos ha disparado el naranja, Reo! Pero, ¿cómo que te han dado un casco rojo, Víctor? Sí, mira, nos han dado un caco rojo. No sé qué hace. ¡Hala! ¿Y por qué? ¡Acenix! ¿Qué pasa? ¿Y este pico que se llama destructor de corazones? ¡Es Víctor! ¡Eres tú, asqueroso! ¡Acenix! ¡Eres tú! ¡Tienes el nombre rojo! No, ¡Mira ya el tú corazón también. en mi mano! ¡Cállate, ¡El corazón! inútil! ¡Cállate! Que ahora somos los dos impostores. ¡Pero mira mi corazoncito! ¡Me lo has roto, Mira, asqueroso! ¡Mi huesito! ¡Mi huesito! Vale, de gato. Phoenix, tenemos que jugar juntos para atacar a los otros tripulantes y convertirlos en ¿Por qué me ataca impostores. Trolino? ¡Me ataca Trolino! Yo soy tripulante. Ese es Reus. yo. Nos está atacando Reus. Es Río. Trolino por debajo. Calma todo a alguien ahí, chicos, calma todo a alguien. Acenix. Entra tú. Entro yo. Pero, el pico. No, ¿dónde está? Toma. Quita. Toma, te he dejado ahí el pico. Yo te ayudo, Acenix. ¡Corre! ¡Que ¡Que viene no! ¡Me va encantado! ¡Pícale! ¡A tomar por saco! ¡Yo lo mato! ¡Lo he matado! ¡Salvadme! ¡Rápido! ¡Pícale el corazón! ¡Acenix! No. ¡Voy! No. ¡Voy! ¡No lo puedo destruir! ¡Corre! No. ¡Trolino de los malos! ¡Ríos, ayúdame! Ahora solo queda Timba y Ryu. ¡Río! Sí, pues ya puede venir, ya. Empieza el juego. ¡Vamos! Vale, ¿quién tiene el pico del impostor? Lo tengo yo, voy a por Rius, Vale, que yo te eres muy ayudo. tonto. Yo ataco al Timba. ¡Está rompiendo las escaleras! Tranquilo, que las ¡No me A mates! por Río Play, a por Río Play. ¡Vamos! ¡Destruye el corazón! ¡Destruye el corazón! ¡Voy! No. ¡Corre! ¡No, ratón! ¿Qué hace Timba? ¿Qué hace Timba? ¡Hola! Voy a usar la trampilla. Está arriba ya, ratón. ¡Quita! ¡Que me va a matar! ¡Está muy tentado!
todos quedamos tripulantes. Con la tripa por delante. ¡Es verdad, he ganado yo! Pues muere, ¡No! muere, muere.